מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף י"א עמוד א'. לאמיר נעמען דף י' עמוד ב' די לעצטע פיר שורות. אמר רב יהודה אמר רב חייא, זאגט רב יהודה בשם רב חייא אזוי, המהלך בדרך, א מענטש גייט אונטערוועגנס, וויל איך דיר געבן אן עצה טובה, אל יאכל אדם יותר משני רעבון, עס נישט מער ווי ווי דו וואלטסט געגעסן א יאר פון א הונגער. מיר וועלן באלד זען, א יאר פון א הונגער עסט מען א פערטל פון וואס מען עסט נארמאל. איז זאגט ער דו גייסט אונטערוועגנס, איך וואלט מייעץ געווען, עס נישט מער ווי אין אזא סארט יאר וואס מ'איז דא א הונגער. מאי טעמא? און אויף דעם געבט די גמרא צוויי סיבות. הכא תרגימא, דא אין בבל האט מען אייביג געזאגט, משום מעיינא, וועגן די מאגן. דער מענטש גייט אונטערוועגנס, די מאגן דרייט זיך, ס'שאקלט זיך, איז צופיל עסן אינעם מאגן, עט נישט זיין גוט פאר אים, איז פאר דעם זאג איך דיר עס ווייניגער. במערבא אמרי, אין ארץ ישראל האבן זיי געטייטשט אנדערש משום מזוני. פראקטיש. דו גייסט אונטערוועגנס, ווילסט דאך מאכן זיכער דו האסט גענוג עסן, דו ווייסט דאך נישט ווי דו וועסט קענען ווייטער קויפן עסן, ווי דו וועסט צוקומען צו מער עסן, איז פאר דעם עס ווייניגער. און אויף דעם קלערט די גמרא מאי בינייהו וואס איז די חילוק צו איך זאג אלס'ן מאגן, אלס'ן עסן, אויף דעם זאגט די גמרא איכא בינייהו דיתיב בארבא, ער זיצט אויף א שיף. אויב די געדאנק איז וועגן די מאגן, אויפן שיף איז דאס נישט אזוי געפערליך, יא ס'שאקלט זיך אביסל, אבער ס'נישט אזוי געפערליך, די מאגן קען עס פארנעמען, ס'מאכט נישט קאלע, וועגן דעם קענסטו עסן וואס דו ווילסט עסן. אויב אבער די געדאנק איז וועגן די געשעפטן, ווי אויפן שיף וועסטו קענען קויפן עסן, ביסט דאך ווייטער אין א געוויסע פלאץ וואס דו קענסט נישט צוקומען צו געשעפטן, איז פארדעם דארף מען ווייטער אכטונג געבן. אי נמי, נאך א סיבה וועל איך דיר געבן, דקא אזיל מאוונא לאוונא, אז דער מענטש גייט פון איין אכסניא צום צווייטן, ער גייט פון איין ביזנעס פלאץ צו א צווייטן, דאס הייסט מען קען קויפן דארטן, ער ווייסט איך גיי פון דא, מארגן קום איך דארטן, דא וועט זיין עסן, דארטן איז דא עסן, איז דארף איך נישט אכטונג געבן איך וועל אויסגיין פון עסן, איז פאר דעם געזונטהייט קענסטו עסן. אויב אבער די געדאנק איז, איך בין אונטערוועגנס, נישט גוט פאר די מאגן, דעמאלס אוודאי דארף ער אכטונג געבן. ציילט די גמרא אז רב פפא כל פרסה ופרסה אכל חדא ריפתא, רב פפא ווען ער איז געווען אונטערוועגנס יעדע פרסה האט ער געגעסן א ברויט, פארוואס ווייל קסבר משום מעינא, ער האט געהאלטן די גאנצע זאך איז נאר וועגן די מאגן, ווי רש"י ברענגט שוין, אדער געווען א גראבע מענטש האט עס געקענט פארנעמען, אדער געווען א שטארקע געבויטע מענטש האט עס געקענט פארנעמען, און פארדעם וויבאלד דאס איז געווען זיין nature האט עס געקענט פארנעמען, האט ער געגעסן כל פרסה ופרסה אכל חדא ריפתא. איז אז מ'האט שוין גערעדט דא פון א שנת רעבון, זאגט די גמרא אזוי, אמר רב יהודה אמר רב, כל המרעיב עצמו בשני רעבון, ס'גייט ארום הונגער, מענטשן ליידן, ס'איז זייער שווער פאר די עולם, אבער ער האט עסן, ער האט גענוג. יעצט למעשה, ער קען זאגן ווייסטו וואס, כ'האב ענק אלע אין בוידעם, איך האב גענוג, איך קען עסן, איך גיי עסן. אבער ניין, כל המרעיב עצמו בשנת רעבון, ס'איז א שנת רעבון, און פארשטיי מענטשן מאכן מיט, מאכט ער זיך אויכעט הונגעריג, ער ליידט מיט מיטן עולם. זאלסטו וויסן, ניצל ממיתה משונה, דורך דעם וועט ער ווערן געראטעוועט פון א מיתה משונה, פון ווערן געהארגעט דורכן רעב אליינס, דורכן חרב, דאס הייסט זאכן וואס זענען שוין נארמאלע טויט, פון דעם וועט ער ווערן ניצל. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק אין איוב, ברעב, ברעב פדך ממוות. דארט רעדט מען צו איוב, און ער זאגט אים, אז דער אייבערשטער האט דיך געראטעוועט פון זעקס סארטן צרות, און ברעב אין א הונגער יאר פדך ממוות האט ער דיך געראטעוועט פונעם טויט. און אויף דעם זאגט די גמרא, מרעב מיבעי ליה, לכאו' די פסוק וואלט געדארפט זאגן, ברעב פדך מרעב, אין א הונגער יאר האט ער דיך געראטעוועט פונעם צרה פון הונגער, וואס הייסט ער האט דיך געראטעוועט פונעם טויט? אלא הכי קאמר נאר דאס איז פשט, בשכר שמרעיב עצמו בשני רעבון, אין דעם שכר וואס דו האסט באמת יא געהאט גענוג, אבער דאך מאכסטו מיט מיט אנדערע מענטשן, דו מאכסט דיך הונגעריג אין א שנת רעבון, ניצול ממיתה משונה, דורך דעם וועסטו ווערן געראטעוועט פון א מיתה משונה. עס וואס מען האט שוין פריער דערמאנט, אז א פערטל דאס איז די נארמאלע זאך וואס מען דארף עסן אין א שנת רעבון, און די חידא זאגט, ווייל דער מענטש איז געבויט געווארן פון פיר elements, אש, רוח, מים און עפר. יעצט די אלע האבן ליב דעם עסן, די אלע enjoy ען דעם חלק פונעם עסן. אבער די אמת איז, די אש, די רוח, די מים, זיי דארפן נישט האבן די עסן. די איינציגסטע וואס דארף יא האבן עסן, דאס איז נאר די עפר. איז פארדעם יעצט בין איך אין א שנת רעבון, מוז איך עפעס צוריקציען, איך מוז עפעס מאכן ווייניגער. איז פארדעם די דריי וואס דארפן נישט קיין עסן, זיי געב איך טאקע נישט. די עפר וואס דארף יא האבן, ער זאל ווייטער עסן. און פארדעם זאל מען עסן א פערטל פון וואס מען עסט נארמאל. אמר ריש לקיש זאגט ריש לקיש, אסור לאדם לשמש מטתו בשני רעבון, אז ס'איז דא א הונגער יאר קען א מענטש נישט משמש זיין מטתו, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, וליוסף ילד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב. יוסף האט געהאט צוויי קינדער, בטרם פאר עס איז שוין געווען די אמת א שנת הרעב. וועם אינטערעסירט עס? וואס דארף די תורה דאס צולייגן בטרם תבוא שנת הרעב? נאר וואס וויל די תורה דיר מגלה זיין זאלסטו וויסן, ווייל די מינוט וואס ס'איז יא דא א שנת רעבון, דעמאלס קען מען נישט זיין צוזאמען. זאגט די גמרא אבער תנא, האט מען געלערנט אבער, חשוכי בנים, די וואס האבן נישט קיין קינדער, אדער אנדערע ווילן אריינטייטשן זיי האבן שלעכטע קינדער, דעמאלס משמשים מטותיהן בשני רעבון, מעגן זיי יא. דאס הייסט צו זאגן, גיין דא גיין אוועקנעמען די מצוה פון פריה ורביה, אויף דעם איז דאס נישט געזאגט געווארן. דאס הייסט, אז דו האסט נאכנישט מקיים געווען די מצוה, אוודאי זאלסטו גיין מקיים זיין. אז דו האסט יא שוין מקיים געווען, דעמאלס זאלסטו וויסן, פאלסטו אריין אין דעם אז מען קען נישט משמש זיין מטתו בשנת רעבון. און אויף דעם איז שוין דא עטליכע סיבה, אדער פשוט ס'איז דא א צער אויפן וועלט, פארוואס זאלסטו נישט גיין אדורך אזא סארט צער? אדער א אנדערע פשט איז, ווייל דער אייבערשטער איז דא עוסק צו חרוב מאכן די וועלט, כאילו ס'איז שווער פאר די וועלט, ער וויל קלענער מאכן די וועלט, קומסטו ווילסט גרעסער מאכן, דאס איז נישט ריכטיג, און פאר דעם איז די הלכה אז אסור לאדם לשמש מטתו בשנת רעבון. תנו רבנן האבן געלערנט אזוי, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, בזמן שישראל שרויים בצער, ופירש אחד מהן, כלל ישראל איז אין א מצב פון א צער, לאמיר זאגן א הונגער, און ער איז זיך פורש, איך האב, איך עס, לאזטס מיך אפ. אדער איך וועל גיין צו א צווייטן פלאץ, איך ווייס די גאנצע עולם ליידט, איך גיי אוועק פון דא. זאלסטו וויסן, באין שני מלאכי השרת שמלווין לו לאדם, די צוויי מלאכים וואס קומען באגלייטן דעם מענטש, ווי דער פסוק זאגט אונז, כי מלאכיו יצוה לך לשמרך בכל דרכיך. קומען די צוויי מלאכים וואס באגלייטן דעם מענטש, ומניחין לו ידיהם על ראשו, און זיי לייגן די הענט אויף זיין קאפ, ואומרים און זיי זאגן, פלוני זה שפירש מן הציבור, דער דער מענטש וואס האט זיך דא מפרש געווען האט זיך אפגעזאנדערט פונעם ציבור, אל יראה בנחמת ציבור, ער זאל נישט זען די נחמה פונעם ציבור. דאס הייסט צוויי פשטים, אדער ער וועט שטארבן פאר די ישועה וועט קומען, וועסט אוועק גיין פון דער וועלט, אדער די השפעות וואס קומען אראפ, ס'איז טאקע א שווערע צייט, אבער ווען דער אייבערשטער עפנט צוריק די השפעות און ער געבט צוריק גוטסקייט פאר כלל ישראל, געבט צוריק די גוטסקייט פאר די וועלט, עט ער נישט זיין קיין חלק פון דעם, און די גוטסקייט וואס קומט שפעטער מיט א דאפלטע שפע, עט ער נישט זוכה זיין, און פאר דעם זאל א מענטש וויסן, זיי דיך נישט פורש מן הציבור. תניא אידך, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, בזמן שהציבור שרוי בצער, אין א צייט וואס די ציבור איז שרוי בצער, אל יאמר אדם זאלן מענטשן זאגן, אלך לביתי, איך וועל זיך אהיים גיין, ואוכל, איך וועל עסן, ואשתה, איך וועל טרינקען, ושלום עליך נפשי, ס'איז מיר גוט, ס'איז אלעס פיין און וואויל, לאזטס מיך אפ. ואם עשה כן אויב טוט ער יא אזוי, עליו הכתוב אומר, אזוי זאגט אויף דעם די פסוק, זאגט די פסוק דארטן ביי די רשעים זאגט די פסוק והנה ששון ושמחה, ס'איז א עת צרה פאר כלל ישראל, אבער דער רשע זאגט, אה והנה ששון ושמחה, לאמיר דא מאכן א פארטי, לאמיר זיך מאכן האקן א לעבן, הרוג בקר, לאמיר גיין הרג'נען א בקר, ושחט צאן, גיי שעכטן צאן, אכול בשר ושתות יין, לאמיר דא גיין עסן פלייש, לאמיר גיין טרינקען וויין. אכול ושתה, מ'וועט עסן און מ'וועט טרינקען, כי מחר נמות, מארגן וועט מען ממילא שטארבן. פיין, איז לאמיר יעצט כאטשיג אריינכאפן. ווילאנג מ'לעבט, ווילאנג מ'קען אנגיין, לאמיר אנגיין, מארגן וועט מען שטארבן, פיין, מארגן וועט עניוועי שטארבן, סאו כאטשיג יעצט לאמיר אריינכאפן. ומה כתיב בתריה, וואס שטייט נאכדעם? דאס הייסט, די מענטשן ליידן, און דו זאגסט איך גיי מאכן א פארטי, איך גיי מיך מאכן א לעבן. מה כתיב בתריה, וואס שטייט די קומענדיגע פסוק? ונגלה באזני ה' צבקות, דער נביא זאגט, מיינע אייגענע אויערן האב איך געהערט ווי דער אייבערשטער געזאגט, אם יכופר העון הזה לכם אתם מותין, די איינציגסטע וועג וואס דו גייסט האבן א כפרה, דו ביסט דיך פורש פונעם ציבור, דאס איז נאר אתם מותין ווען דו גייסט שטארבן, דאס הייסט צו זאגן אויף אזא מענטש זאל ער וויסן, יא דו ביסט דיך פורש, אבער וואס דו וועסט קומען אויף דיך וועט קומען עון מיתה. אבער די ברייתא זאגט ווייטער, עד כאן מידת בינונים, דער מענטש וואס ער זאגט דא, okay, כי מחר נמות, ער איז נישט אינגאנצן א כופר, ער איז נישט אינגאנצן א רשע, דאס הייסט ער פארשטייט ס'איז א עת צרה, ער וויל זיך אבער פורש זיין, אבער ווייסט ער וועט צאלן א פרייז דערפאר, ער פארשטייט אז ס'איז דא א באשעפער, יש מנהיג לבירה, און וואס ער טוט דא איז פאלש, נו, too bad, יעצט וויל איך מאכן א לעבן. פאר דעם זאגט די ברייתא עד כאן מידת בינונים. אבל מידת רשעים, אדער ביי די רשעים מה כתיב, זיי זאגן דארטן, שאו ברענגטס מיך, אקחה יין, לאמיר נעמען וויין, ונתעברה שכר, לאמיר זיך שיכור'ן מיט אלטע וויין, והיה כזה יום מחר, און מארגן מאכן נאכאמאל די זעלבע זאך, און מ'וועט נאך א גרעסערע פארטי מארגן מאכן, הייסט, ס'קומט נישט קיין עונש, ס'קומט נישט קיין צרות, יא אנדערע ליידן, וואס האטס מיט מיך? היינט קען מען מאכן לאמיר מאכן א לעבן, מארגן נאך גרעסער, איבערמארגן, ס'הייסט, זיי גלייבן בכלל נישט אז ס'וועט קומען א סוף פאר דעם, זיי גלייבן בכלל נישט אז זיי זאלן צאלן אויף דעם. מה כתיב בתריה וואס שטייט אויף דעם? אויף דעם שטייט אין פסוק, והצדיק אבד, דער צדיק גייט שטארבן, ואין איש שם על לב, און ס'נישט דא דארטן איינער וואס וואס קען צו וואס כאפט בכלל, און דער פסוק זאגט ווייטער ביים סוף דארטן, כי מפני הרעה נאסף הצדיק, וועגן די רעה, די שלעכטסקייט וואס קומען אויף די רשעים, נאסף הצדיק, גייט דער צדיק אוועק, דער צדיק זאל נישט מיטזען וואס די רשעים גייען דא אדורכגיין, וואס פאר עקלדיגע און שווערע הארבע צרות זיי גייען אדורכגיין, אסאך מער ווי אלע מענטשן גייען אדורך, און פאר דעם גייט דער צדיק אוועק, אדער נאך א פשט, ער זאל נישט קענען דאווענען פאר זיי, ס'קומען אזעלכע צרות אויף די רשעים, און ס'וועט נישט זיין קיין צדיקים, צדיקים זענען אלע אוועק, און קיינער נישט קענען מתפלל זיין אויף דיך, און ס'וועט קומען אזעלכע שווערע זאכן אויף דיך נאך אסאך מער. איז דער וואס איז בינוני, ער גלייבט, okay, ער וועט האבן די מיתה, און נאכדעם וועט ער האבן א כפרה. ער האט זיך טאקע פורש געווען, ער וועט צאלן א פרייז, אבער דער פרייז איז די מיתה, נאכדעם וועט ער האבן א כפרה. דער רשע וועט אדורכגיין אזעלכע שווערע צרות, אזעלכע שווערע צייטן, אז איך, דער אייבערשטער זאגט איך מוז אפילו אוועקנעמען דעם צדיק, איך וויל נישט דער צדיק זאל דאס מיטהאלטן. איך וויל נישט דער צדיק זאל קענען דאווענען פאר זיי. און דאס איז זייער סוף, ווי די רשעים גייען צאלן א פרייז אויף דעם. און פאר דעם זאגט די ברייתא אל יצער אדם עם הציבור, זיי דיך נישט פורש, נאר פארקערט אל יצער עם הציבור זאלסט מיטמאכן מיטן ציבור, שכן מצינו במשה רבינו, דאס זעה איך אויך ביי משה רבינו, שציער עצמו עם הציבור, ער האט מיטגעליטן מיטן ציבור, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט דארטן ביי די מלחמה מיט עמלק, וידי משה כבדים, זיינע הענט זענען געווען שווער, ויקחו אבן וישימו מתחתיו, גענומען א שטיין און געלייגט אונטער אים, וישב עליה און געזעסן אויף דעם, און אויף דעם פרעגט די גמרא, וכי לא היה לו למשה כר אחת, או כסת אחד, האט נישט געהאט קיין קישן עפעס א דאכענע וואס קען לייגן אונטער זיך, לישב עליה צו זיצן אויף דעם? וואס דארף ער זיצן אויף א שטיין, אזוי אומבאקוועם דארף ער זיך מאכן? אלא כך אמר משה, און אזוי האט משה רבינו געזאגט, הואיל וישראל שרויין בצער, וויבאלד כלל ישראל זענען דא אין א מלחמה, זענען שרויין בצער, אף אני אהיה עמהם בצער, וועל איך אויך זיין מיט זיי אין צער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, וכל המצער עצמו עם הציבור, יעדער איינער וואס מאכט מיט מיטן ציבור, ער איז זיך מצער מיטן ציבור, זוכה ורואה בנחמת ציבור, איז ער שפעטער זוכה און ער זעט בנחמת ציבור, ער איז זוכה צו די גוטע השפעות וואס דער אייבערשטער גייט געבן, דו האסט מיטגעמאכט, אפילו דו ביסט נישט קיין חלק פון דעם, דו וואלסט דיך געקענט ארויסדרייען דערפון, דו קענסט זאגן עס האט נישט מיט מיך, אבער ניין דו האסט יא מיטגעמאכט, זוכה ורואה בנחמת ציבור. די ברייתא זאגט נאך מער, ושמא יאמר אדם, אפשר וועט א מענטש זאגן, מי מעיד בי? ווער ווייסט וואס איך טו ביי מיך אין שטוב? דער עולם הונגערט, איך האב, איך וועל מיך צומאכן די טירן אינדערהיים, קיינער ווייסט נישט, קיינער זעט נישט, איך וועל עסן, איך וועל מאכן א לעבן. מי מעיד בי? ווער וועט זאגן, ווער וועט מעיד זיין אז איך האב זיך נישט מצער געווען? אויף דעם זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, אבני ביתו של אדם, די שטיינער פון א מענטש, וקורות ביתו, די beams פונעם מענטש'ס הויז, של אדם, פון דעם מענטש, מעידין בו, זיי וועלן זאגן עדות אויף אים, דאס הייסט סוף דבר הכל נשמע, ס'וועט ארויסקומען אז דו מאכסט נישט מיט דא, מענטשן וועלן אים אראפקוקן, כאילו יעדער ליידט און דו סתם דרייסט דיך אויס, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק. כי אבן מקיר תזעק, די וואנט, דער שטיין וואס ליגט אין די וואנט שרייט, כאילו איך בין א גע'גנב'עטער. וחפית מעץ יעננה, און דעמאלטס איז אן אנדערע אזא האלבע סארט בריק, עפעס אזא סארט measurement, עפעס א האלבע בריק וואס זיי האבן גענוצט, וואס מ'האט אריינגעלייגט אין האלץ, יעננה זאגן, אה, יא, איך אויכעט. דאס הייסט צו זאגן די ווענט די שמועה וועט ארויסגיין, די אייבערשטער וועט שוין פירן אויף עפעס א וועג וואס מענטשן וועלן כאפן, דו מיינסט דו ביסט דא isolated, דו ביסט אליינס, קיינער ווייסט נישט, זאגט ער ניין, זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, צום סוף וועט עס ארויסקומען, פארוואס ווייל די אבני ביתו של אדם אדער קורות ביתו של אדם מעידים בו. זאגט די גמרא ווייטער, דבי רב שילא אמרי, נישט דאס, נאר וואס, שני מלאכי השרת המלווין לו לאדם הן מעידין עליו, די צוויי מלאכים וואס באגלייטן דעם מענטש, זיי וועלן עס מעיד זיין אויף אים, דאס הייסט, מ'וועט זען אויף איינמאל דער מענטש שטארבט, און פארוואס איז ער געשטארבן, איין מינוט, און שפעטער וועט ארויסקומען, אה, מוז דאך זיין אז די מלאכים זענען אוועק געגאנגען פון אים, די מלאכים וואס היטן אים זענען נישט געווען דא, האט ער געהאט עפעס אינטערעסאנטע מיתה איז געשען צו אים, פארוואס? אה, מוז דאך זיין, פארוואס זענען זיי אוועק געגאנגען? אה, ווייל ער האט זיך נישט אויפגעפירט אזוי ווי די גאנצע עולם, און פאר דעם וועט יעדער כאפן אז דער מענטש איז נישט געווען קיין ערליכער און א גוטער מענטש, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, כי מלאכיו יצוה לך. רב חידקא אומר, רב חידקא זאגט נשמתו של אדם היא מעידה עליו, די נשמה פונעם מענטש וועט מעיד זיין אויף אים, שנאמר משכבת חיקך, דאס הייסט דארטן זאגט מען א מענטש האט עפעס א סוד, כאילו רעד נישט אויף א צווייטן, משכבת בחיקך, מיינט באמת די פרוי צו זאגן, שמור פתחי פיך, געב אכטונג פון די ווערטער וואס דו זאגסט אויס, ווייל אמאל קען זי גיין און פארציילן פאר א צווייטן. טייטשט דאס אויס משכבת חיקך אז עס גייט אויף די נשמה, אז אפילו פון די נשמה דארפסטו אכטונג געבן, ווייל די נשמה וועט שפעטער אויסזאגן אויפן מענטש. ויש אומרים ס'דא אנדערע וואס זאגן, איבריו של אדם מעידים בו, די איברים פונעם מענטש זענען מעיד אויף אים, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, אתם אתם עדי נאום השם. איז אז מ'האט שוין גערעדט פון דעם גייט די גמרא אביסל ווייטער און זאגט די גמרא, אין פסוק שטייט קל אמונה ואין עול, וואס מיינט קל אמונה? און אויף דעם זאגט ער, כשם שנפרעין מן הרשעים לעולם הבא, אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט, דער רשע מאכט עבירות, קומט ער אויף יענע וועלט ער וועט צאלן א פרייז אויף דעם, זאלסטו וויסן, און דאס איז אפילו על עבירה קלה שעושין, אפילו יעדע קלענסטע עבירה, נישטא אזא זאך, דער אייבערשטער זאגט, ווייסט וואס, האט שוין אזוי אסאך, אה, דאס וועל איך מוותר זיין, ניין, אפילו אויף יעדע עבירה קלה אויף דעם צאלט ער אויכעט. אזוי אויכעט כך נפרעין מן הצדיקים בעולם הזה, אזוי אויכעט אויף די וועלט צאלט מען אפ פאר צדיקים על עבירה קלה שעושים, אויף יעדע קליינע עבירה וואס ער האט געטון גייט ער צאלן א פרייז אויף דעם. נאר וואס, דער אייבערשטער וויל מאכן ער זאל צאלן אויף די וועלט, כדי ער קומט אויף יענע וועלט וועט ער זיין ריין און קען ער האבן גלייך אריינגיין אין גן עדן. דאס הייסט דער מענטש וואונדערט זיך און ער זעט, צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט עס די גמרא זאלסטו וויסן, ווייל נפרעין מן הצדיקים בעולם הזה על עבירה קלה שעושין. און אויף דעם זאגט ער ווייטער, ואין עול, ואין עול, אין פסוק שטייט ואין עול, מיינט אויך כשם שמשלימין שכר לצדיקים לעולם הבא, אזוי ווי דער צדיק באקומט זיין שכר לעולם הבא, אפילו על מצוה קלה שעושים, אפילו אויף יעדע קליינע מצוה, געבט דער אייבערשטער די שכר אויף דעם. כך משלימין שכר לרשעים בעולם הזה, אזוי אויך די רשעים באקומען זייער שכר פאר זייערע מצוות בעולם הזה, אפילו על מצוה קלה שהן עושין, אפילו אויף יעדע קליינע מצוה וואס זיי טוען, באקומען זיי א שכר אויף דעם, ווי ס'שטייט אין פסוק צדיק וישר הוא. און פאר דעם זאגט דער אייבערשטער זאלסטו זאגן, דו פרעגסט מיר רשע וטוב לו, תירוץ איז יא, דער רשע האט געטון א גוטע זאך, פאר ער קומט אויף יענע וועלט וויל איך אים אפצאלן, אזוי אויף יענע וועלט איז ער מסודר. האט דער חיד"א לייגט צו א שיינע פרט און ער זאגט, דער רשע, וואס צאל איך אים אפ אויף דער וועלט? ער האט דאך געטון א גוטע זאך, פיין, געב אים עולם הבא. די זעלבע זאך דער צדיק, וואס גייסטו אים שטראפן אויף דער וועלט, אפשר מאך עס אויף יענער וועלט. תירוץ איז, מען קען אייביג זען אויף יעדעם איינעם, וואס איז די חשיבות, ווי האט ער געלייגט די emphasis א גאנץ לעבן. דער רשע וואס האט געלעבט א גאנץ לעבן אויף עולם הזה, דאס איז געווען ביי אים די עיקר, די געלט, די cars, די כבוד, וואס האט נאר געהאט, דאס איז ביי אים געווען די חשיבות. זאגט דער אייבערשטער, איין מינוט, איך וויל דיר געבן א שכר, איך וויל דיר עפעס טון, האסט געטון א מצוה, האסט געטון א גוטע זאך, וויל איך דיר צאלן דערויף. איז ווי גיי איך דיר צאלן דערויף? לאמיר קוקן ווי דער מענטש פירט זיך אויף. אז דער מענטש פירט זיך אויף אז אלעס איז עולם הזה, ער איז דאך דער רשע, פיין, ביי דיך דאס איז עולם הזה, דאס איז די עיקר, וועל איך דיר דא צאלן. מה שאין כן דער צדיק, וואס ביי אים דאך די עיקר דאך אלעס עולם הבא, דאס הייסט דו וועסט אנקומען ריין דארט אויבן, איז פיין, אויף די וועלט וועל איך דיר שנעל אפצאלן, וואס די אין צדיק בארץ אשר לא יעשה ולא יחטא, עפעס עוונות האסטו, וועל איך דיר מוזן צאלן אויף דעם, אבער דו ווילסט דאך אויך, דיין לעבן ווייזט ווי דו ווילסט איך זאל עס צאלן, איך דיר צאלן דא, כדי זאלסט טאקע זוכה זיין, לעתיד לבוא, צו צו. צו גן עדן. דאס הייסט יעדער מענטש קוקט מען אייביג וואס איז זיין ווי האט ער געשטרעבט א גאנץ לעבן. דער רשע דיין שטרעבן געווען די וועלט, וועל איך דיר צאלן אויף די וועלט. דער צדיק, יענע וועלט, פיין, איך מאך זיכער יענע וועלט קומט אן. לפי די אייגענע רצון פון די מענטש, לפי אים, אזוי גייט מען אים צאלן. און דאס איז טאקע דער תירוץ פון צדיק ורע לו, און רשע וטוב לו, ווייל יעדער איינעם דארף מען צאלן און מאכן זיכער אז ער קומט אויף זיין פלאץ ווי ער וויל אנקומען. ענדיגט די גמרא צו און זאגט די גמרא אמרו חכמים האבן געזאגט אז בשעת פטירתו של אדם לבית עולמו ווען א מענטש גייט אוועק פון דער וועלט און ער קומט צו יענער וועלט כל מעשיו נפרטין לפניו אלע זיינע זאכן וואס ער האט געטון קומען די מלאכים וואס ער האט באשאפן און זיי קומען מעיד זיין און זיי קומען דארטן פאר אים אויף עולם האמת. ואומרים לו און זיי זאגן צו אים, כך וכך עשית במקום פלוני, אזוי און אזוי האסטו געטון אויף יענעם פלאץ, ביום פלוני אויף יענעם טאג, והוא אומר הן און ער זאגט יא, טאקע, ס'איז אמת, אזוי האב איך טאקע געטון. ואומרים לו, נאכדעם וואס מען מאכט דא א גאנצע פסק דין, וואס קומט זיך דיר, וואס איז דיין שטראף, וואס איז דיין שכר, ואומרים לו חתום, דו חתום, דו האסט טאקע די זאכן געטון, דו ביסט טאקע מסכים, וחותם און ער חתמ'ט טאקע שנאמר, ביד כל אדם יחתום, אז מיטן האנט פון יעדעם איינעם שרייבט מען און חתמ'ט מען אונטן. אונטער. ולא עוד, נישט נאר דאס, אלא שמצדיק עליו את הדין, דער מענטש אליין גייט מצדיק זיין וואס ס'קומט זיך אים, איז ער מצדיק ואומר להם און ער זאגט פארן בית דין של מעלה, יפה דנתוני, האסט מיר גוט האסטו מיר דן געווען לקיים מה שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, למען תצדק בדבריך, דאס הייסט דער מענטש אליינס וועט שפעטער קאנפירמען, און זאגן פארן בית דין של מעלה, איך האב טאקע געטון די אלע זאכן, סיי צום גוטס און סיי צום שלעכטס, און די פסק דין וואס ענק האבן געמאכט מיט מיך, יפה דנתם, און איך בין מסכים, איך וואלט געטון די זעלבע זאך, און ער אליינס חתמ'ט אונטער אויף דעם.